Neihlamei Christmas tuang greetings ti e. Sei mi tuang online ministry ta machunna rigunna zaucna bam gaymei meic guayna khou neihla zaeng gaymei Christmas tuang suaihiam naimei sw kan diu. Neihla zaeng gaymei Christmas tuang nchunzaekmei tuang suaihiam tei laatowmei sw kan diu twna salou ni e. Asei aniu mi tuang kaganv gaymei laatowna bammei hei Ravguangc tuang suaihiam e. Aniu nthei kum Christmas taanv rap twmei kathauna sei aniu Christmas guang ta tangmei ganv, pum gay rari gaymei tiilou, sisuai kham nammei ryanra katuakmei thei swmei, mikdui keymei tuang bam guay khou rui seng kau sei mi tuang khuang ganv hei laatowna bammei hei nangniw ni thuanc kuna bam khwan e na kumna ning e. Kadai swna ai swmei ni the, atuang kaikhunc ni the, Ravguangc tuang suaihiam zauzian paan khou rui sei aniu ta paap khou rui thuaklou khang guang pualoumei, guang ngana puatmei tuang tingmei khou, mi tuang khum gay ganv khou neihla zaeng gaymei tuang dam laatowna bammei nunc guay khou Ravguangc tuang suaihiam bu rui tiiloumei sw kan diu twna salou ni e. Kumna sei meic guayna khou ai rui sa towlou nimei tuang latkaeng hei, kating tangc ku khou, lam tei kaganv sala rapmei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista mi tuang baanv kandih khou lungc guang e twmei tuang lam khou dui nina kum salou ni e. Fullness of time twna sa e English khou rui na. Kating tangc rapmei ganv khou, kaganv sa rapmei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista hei mi tuang baanv kandih khou riakdanv tuang bangc khou rui na bammei, riakdanv tuang pa bangc khou rui na thau dat ngam makna bammei nunc guay ta thuak patlou khang, kaganv sa rapmei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista mi tuang baanv kandih khou lungc guang e twmei tuang lam aniu meic guay zauc chamlou khou, Galatian 4 tuang 4 khou rui na 5 phau tei ai meic guayna khang sei aniu tuang text na kum salou ni e. Kating tangc pwkhou Ravguangc rui Kanac Mpouh ta ndiu guang the, kamei ntumei ganv khat khou rui puancna riakdanv bangc khou lungc khwan e, lungclou khwan e. Hei tei riakdanv bangc khou bammei aniu ta thuaklouna aniu Ravguangc nac sw khang e. Mi hei Paul rui na Galatianmei nunc guay khang, asei hei aniu riakdanv bangc khou bam lana bam lana riakdanv khou aniu duak pat ngam makna, riakdanv khou rui phey swna bau dat, paap taanc dat, riakdanv tuang pa bangc khou bam bammei nunc guay ta thuak patlou khang Poubauhmei Jisu Khrista asei guang puanclou the. Kumna mi guang puancloumei tuang Khrista tei nang lwmlou e thei, nang latdanv tuang, kariak latdanv tuang bangc khou nang bam dat mak khe. Kariak latdanv tuang paap khou tei rui nang duak pat the. Kumna duak patna nang Ravguangc tuang kaikhunc khou, nang Ravguangc le nangniw kaikhunc members akhatna di the. Lwmloumei nunc guay thu sei Ravguangc tuang kaikhunc khou aniu members akhatna di the twmei tuang lam khou mi Paul rui na Galatianmei nunc guay khou hyloumei tuang lat bam, mi tuang bangc khou tei sei aniu meic guayna khou ai kum kathaylou nimei tuang the. Kumna kaganv sa rapmei ganv khou Kapu rui Kanac ta mbaanv khou ndiu guanglou e twna sa e. Kumna question than thu, kamei lungc guangloumei katabui sw khang cho? Question daihmei khat the. Kummei ganv khou katuang main purpose, katuang mission kiu thu, riakdanv bangc khou rui aniu guay ta kanlou khang, riakdanv bangc khou rui aniu guay ta kanlou khang sei Poubauhmei Jisu Khrista mi tuang mbaanv kandih khou maansei lun sw rui guang puanclou tuang e, tuang e. Akumna riakdanv bangc khou paap nai bam tuang, mi question daihmei khat the. Riakdanv bangc khou bammei nunc guay thu takumna paap nai bam tuang. Kalam thu maansei guay rui mi tei piu nthuih ngam ti makna kalam ai sa kan the. Ravguangc rui heikum rui de twmei tuang Ten Commandment tiiloumei nunc guay tei maansei ganv khatna sin piu nthuih thik theimei mak khe. Kum timei thu, asei hei na khat tangc khuaylou, mi khang tei khangna, amuh rui na rav khang dat, nthuan sw dat, nang rav khang dat, nang khang rui, maansei ganv khat khang rui, repeatedly tingmei pum nang tuang paap khang rui khang katuk tumna khang bam tuang. Kum timei zaeng khou rui na aniu Hebrew tuang Bible khou zauc e thei, Jewsmei nunc guay tuang amuh nunc guay tei kaniw guay rui na ding bam kan tuang e. Dungc key makna kaniw ding bammei tuang kabahmei thu katuang significance thu tabui cho tw tiki, khang dat puni e, ganv khat tuang paap khang khang dat puni e, khangmei tei luai mak ge ti tuang e, ti tuang e. Kummei zaeng khou sei maansei guay ta, maansei guay rui sei mi tuang kariak latdanv tei piu nthuih ngam ti makpui zaeng khou Jisu Khrista ai piu nthuihlou puni ti de. Ai rui na guang puanclou rui nangniw khang theiclou puni the, akhou lwmlou tho twna mi hei Jisu Khrista sei guang lungcloumei tuang the. Kumna aniu kariak latdanv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na guang puanclou the, lungc thau e twna sa. Jisu Khrista guangmei kan sa thu katuang riakdanv ta tei sw malou khang, ramhmei thei riakdanv ti hei sw kasilou khang guang tu ramhmei. Riakdanv bangc khou tei kamei ni puanclou de. Riakdanv tei kamei piu nthuihna piu de tw tuang e. Kamei rui na mi tuang Ten Commandment guay tei piu nthuih thik thikna piuloumei karana de. Kum zaeng ai nangniw piu ngam makmei tei ai rui na piu nthuihlou puni thi de. Ntaw thu riakdanv tei nangniw lung gay dat khang mak khe, akhou lwmlou tho tw tuang the. Riakdanv tei nai bam kan ni the, maansei guay hei paap kai dat kai dat lana, aniu hei paap hei duak pat ngamlou na bam ni tuang. Nruai rui na ntamv kha khou manlou lana, kasat duak pat sini kahiu ga ra kha rui ni, katan rui ni, kamei rui ni, ntamv khou man datmei tei kumna man bam kan ni tuang. Kum timei zaeng gay the, kum ai latdanv guay hei ai piu nthuihlou pun the, piu nthuih ai nangniw paap zaeng khou rui cross khou theiclou pun the, akhou lwmlou tho tw tuang the. Kum zaeng aniu mi khou Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmlou mak san, laalou mak san thu, nang Jisu Khrista tuang family khou nang members lou mak ge tw tuang e. Nang ta kaikhunhmei khang chaklou mak ge tw tuang e. Aniu tuang tei khou tei kabangc khou pa kai the. Alaumei pha makmei ta thu, katuang kaikhunc tuang tampy ri tei tiilou mak ge twna sa e. Kalam thu kamei hei bang kum tuang de. Bang akhat khou ni, kaipouc rui na karit tei kaguayna kamei tiilou mak ge. Kalam thu kamei bang timei zaeng katuang kaikhunc tuang members ra mak tina, kaikhunc tuang puatrit tei phungclou mak ge. Kamei gin di e tw tuang e. Kum timei zaeng aniu ni Khrista ta laalou mak san thu, asei aniu Christmas sw liang azuh bam sini, nang Khrista ta laalou mak san nang Ravguangc tuang kaikhunc khou nang family members khou kazauh mak ge tw tuang e. Kumna mi mbaanv tuang simei bangc khou tei bam di e, latzan latdanv tuang bangc khou bam di e. Kalam thu nang Ravguangc ta laalou mak ge, Ravguangc tuang kaikhunhmei sei sw mak ge tw tuang e. Kum zaeng khou na sei hei, aniu khang Khrista lungc guangloumei hei, fullness of time, kaganv cha rammei kiu tabui cho? Nang khang asei akhang Khrista lungc guangloumei kaganv chamei sw bam ni sw bam mak ni. Poubauhmei Jisu Khrista lungc guangloumei hei mi tuang Bible khou samei thu, when the fullness of time has come, kaganv cha rammei kating tangc khou khou, anytime khou Jisu Khrista lungc guang nuh makna, mi question khat e. Kummei tiki mi hei kapu rui na, ram guay ni thay lana plan swlou tang lana, Poubauhmei Jisu Khrista kanac mpouh di hei sei ndiu guangmei tabui cho tw tiki, laalou nuhmei ganv khou kamei rui tii guang tuang e tw tuang e. Kummei thu sei ni nang khang laalou nuhmei ganv kiu dei, akhang ni laalou nuhmei ganv kiu tha. Mi tuang context khou zauc e thei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, fullness of time, kaganv kating tangc rap khou, kaganv cha rapmei khou twna sam khou tabui cho tw e thei, reyliangmei khou, Roman civilization rui na, nchunzaenghmei le, road system, travelling, sw nuhmei tuang hei kaguayna Roman civilization rui na broad phungc guangmei ganv khou Jisu Khrista hei lungc guanglou e tw tuang e. Kalam thu, Rommei tuang guangc rui na rule swmei ganv khou nchunzaenghmei mak ge. Changpum hei ram kaguayna tapat tagun sw bam khang problem nai e. Mi ganv khou tei Khrista tei tii lungc guanglou mak ge tw tuang e. Kummei kan taw thu Rome tuang empire, Rome tuang guangc nunc guay rui na nchunzaenghmei peace sw bammei ganv khou, changpum hei gay thaumei ganv khou Roman civilization guang lana, mi ganv khou tei Khrista lungc guang e tw tuang e. Kumna Roman civilization ta tabui tuang cho, rey nungc legend guay sa bammei tei theilayna, Roman Empire hei, Roman civilization ram tei Roman Empire guangcdic lungcthau nai thaumei hei 753 BC khou Romulus twmei le Remus kakai chana ganv nei rui na, mi tuang Roman Empire hei lingthau tuang e tw sa e. Kumna Rome hei, reyliangmei tuang guangc rui na rule swmei tuang bam hei Rome hei e tei aniu guay kum thay e. Kumna Rome tuang civilization ta tabui khang kaniw hei kazanc tatmei, kazanc tat bo, military khou, political khou, ramei thei social institution hei guay khou kazanc tat bam tuang the twna sa e, Roman civilization hei. Kumna Rommei rui na, Europe khatni Northern Africa hei guay ti conquer sw lana, changpum hei mpeyna kasiam sui lana, mi hei laaloumei ganv Poubauhmei Jisu Khrista lungc guang e tw tuang e. Kaneimei khou rui na, Grecian civilization rui, Latinmei lat na ram mana, Greekmei lat hei ni, Roman Empire, Roman tuang guangcdic guay khou sinsw nuh the twna laaloumei ganv, mi ganv tei Poubauhmei Jisu Khrista lungc guang khwan e tw tuang e. Kathumhmei khou rui na, kaganv cha rapmei ganv kiu, Jewsmei nunc guay rui na, Ravguangc akhatna de, monotheism, ravbaihmei mak ge. Thourey khou tu Jewsmei rav kazat azuh nai e ta lwmna ta kei bam tuang e. Mi ganv khou tei Poubauhmei Jisu Khrista ta Ravguangc ndiu guang mak ge. Tiki ntaw thu Jewsmei nunc guay rui ne, mi tuang baanv kandih khou hei Ravguangc akhatna de, ravbaihmei mak ge, akhatna de twmei tuang monotheism hei kaniw guay rui na spread sw patmei ganv khou, Hei tangv khou ruina Messiah hei nai e, Messiah guang dat puni e twmei hei synagogue kaguayna khou samei thu Mediterranean world tw sa e, mi hei Europe, Africa khatni Asia, mi khou nai bammei tuang synagogue guay khou Messiah tuang gospel hei dinthaumei ganv khou, Ravguangc rui Bam Jisu Khrista timei tuang baanv kandih khou ndiu guanglou tuang e tw sa e. Kum timei zaeng khou ruina, mi tuang kaganv charapmei ganv khou, Jewsmei tuang, Roman khou chuzaenghmei, changpum gay thaumei ganv khou, rammei thei, Grecian civilization, Latinmei latna ram na tau ta latbaihmei guay sa nuh the twna, Rome rui laaloumei ganv khou, rammei thei Jewsmei nunc guay rui tau synagogue kaguayna khou, Messiah tuang lam hei dinthaumei ganv khou, ravbaihmei mak ge, Ravguangc akhatna de twna maansei guay lungning lan patmei ganv khou, Messiah hei, Bam Jisu Khrista hei lungc guanglou the. Mi tuang kadaw charapmei ganv, Ravguangc rui Kanac Mpouh ta ndiu guang tuang khwan e. Pre-existent, nai bam khwanmei, mi tuang baanv kandih damh mak khou rui lungc bam khwanmei, nai bam khwanmei ta, Ravguangc ta tei sei maansei swna kamei rui ndiu guanglou e tuang e. Ndiu guangloumei tuang mission khou tabui tuang sw khang, paap khang khanglou khang, kalam salou tang kan the. Aniu tuang paap hei kariak latdanv guay piu nthuih ngam makna, bou dat tiam, paap khou kei dat tiam, piu tiam bammei nunc guay ti hei, mi ti hei thuak palou khang, mi ti hei laganlou khang, Bam Jisu Khrista hei sei mi tuang baanv kandih katuang mission swna guang tuang e tw tuang e. Kum zaeng khou sei ni meic guayna kasaloumei tuang riakdanv piu nthuih ngam makmei tuang syang tei phungna theicloumeipu khou lwmloumei guay tei thu, asei aniu meic than di the tw tuang e, meic ranv ram the. Kariak latdanv khou rui aniu tuan the, duak bammei nunc di the. Kummei ti thu sei nkhamhmei tuang question rui asei nang khang akhang kiu kaganv charapmei ganv kiu tha. Jisu Khrista lungc guangmei nang khang kaganv cha mak bam tuang ni. Asei nang khang kaganv cha mak ge tu the aniu sansimei sw puni e tw tuang e. Jisu Khrista lungc guangmei hei Rommei tuang civilization guang mak khou thu, nchunzaenghmei mak ge, road system mak ge. Kummei kan tau thu, road system hei nai thau, peace, Roman kandih khou nai bammei ganv khou Jisu Khrista lungc guang khwan e. Nang khou ni nchunzaenghmei mak san thu, ramei ni Jisu Khrista lungc guang nimei tuang chang tei nang taanc suilou mak san thu, nang lungning tuang chang tei lan patlou mak san, Jisu Khrista rui nang khou gu lungclou ni tu ramei. Kum ti thu sei nang khang Jisu Khrista hei kadaw guang pualoumei hei kadaw charapmei ram khou guang khou ni nuh e tw tuang e. Romans tuang empire khou peace naimei ganv khou ruina Jisu Khrista lungc guang tuang de, changpum gay patmei ganv khou, daic thaumei ganv khou ruina Jisu Khrista lungc guang e. Nang lungning khou nchunzaenghmei nai lana sei Jisu Khrista ruina guang lungclou khang, nang tuang lungning chang tei laalou mak san thu, aniu khang sei hei kadaw cha makmei tingmik sw bam nuh e tw tuang e. Hei tangv khou rui Rome khou Greekmei latna sa nuh makna, Latinmei lat rana sana bammei ganv tei thu Khrista lungc guang mak ge. Ntau thu Latinmei lat lana rammei ti tei, Greekmei tuang lat guay ni, lat baih baihmei guay ni sa nuh the twmei tuang development ni guangmei ganv khou Bam Jisu Khrista lungc guang kan e. Hei zaeng khou rui sei hei nang ai na sei kaniw gospel rat ram makna lat baihmei sa bam san thu, kandih lat sa bam san thu, Jisu Khrista hei aniu lungc guanglou ngam mak ge. Kalam thu, Latinmei lat tina rey khou sa bam khou thu, mi tuang baanv kandih khou Bam Jisu Khrista lungc guang kan mak ge. Aniu ni mi tuang mbaanv kandih tuang lat rana sa bam san thu, gospel lat tei dinc pat mak san, Greekmei lat ni sa nuh the twna dinc pat tina Jisu Khrista lungc guangmei kum, nang khou gospel cham gaymei ni dinc lana tat pat nuhmei ganv tat pat mak san thu, nang tuang panty khou, atuang panty khou Jisu Khrista hei lungc guanglou ngammei tu ram mak ge tw tuang e. Kumna hei na ram makna, Jewsmei nunc ruina ravbaihmei ta kalum bam san, khatni synagogue khou Messiah tuang lam hei dinc thau mak san Bam Jisu Khrista, mi tuang synagogue khou dinc nuh khang lan pat mak san Bam Jisu Khrista mi tuang baanv kandih lungc guang kan mak ge. Nang ai ni sei aniu ravbaihmei ta kalum bam san thu, Bam Jisu Khrista aniu tuang lungning khou lungc guanglou ngam mak ge tw tuang e. Nang lungning khou gaychamv dinc nimei tuang synagogue guay khou Messiah tuang message hei dinc thau makmei, mak san ni sw guang makmei kum, nang ni nang lungning khou gaymei tuang lat salou swan Ravguangc tuang taanv ni taanv nimei tuang, Ravguangc tuang mei sw mak san nang khou Ravguangc lungclou ngam mak ge tw tuang e. Nang ravbaihmei ta kalum bam san, ravbaihmei ta kalum bammei ki tabui tuang chau aniu sei hei ntap gut suam lana ravmaengc suamna kalummei ta ram e. Kummei tiki nang sei ntha pou lamei, tuzang bana bammei, napzauh ta nang tuang rav sw bammei, ramei tei kaihouhlou gumei, agam agamei, liantimei, mamamei, Ravguangc rui nuh makmei tuang guay khou sw bammei tei nang ravmaengc kalummei the tw tuang e. Mi tuang ravmaanc kalum, mi tuang panty kalum bam sa, Jisu Khrista rui nang khou guang lungclou ni tu ram mak ge, guang puanclou ni tu ram mak ge. Kalam thu, Jews mei nunc guay rui ravbaihmei ta kalum bam sa, Jisu Khrista lungc guang kan mak ge. Kumzaeng banzianmei nunc guay khou sei salou nimei, Galatian 4 tuang 45 khou samei, Ravguangc rui na kating tangc rap khou kadaw cha rap pui nunc, kaganv cha rap pui nunc, Jisu Khrista ta ndiu guangmei ganv tabui tuang cho. Ramh guay ni laalou nuhmei ganv khou meic guayna khang Greekmei nunc guay rui na, kaniw sang, development sw thau lana, chuzaenghmei phungc guang lana, chang kum kai thaumei ganv khou, Rom kandih khou Latinmei lat na ram makna, ntaw hei Greekmei lat ni, tabui tuang lat ni, sa nuh the twmei hei latloumei ganv khou, ramhmei thei Jewsmei nunc guay rui na, ravbaihmei ta kalum makna Ravguangc lat de twna kaniw guay lungning khou ning pat lana, asei hei synagogue guay khou Ravguangc tuang, Jisu Khrista tuang gospel hei dinthaumei ganv khou Jisu Khrista ta Ravguangc rui ndiu guanglou kan e. Asei mi guay tei nang ne, aniu tuang panty khou ne, mi tei mak san thu, aniu Christmas sw liang ruh bam nuh e, nsui bam nuh e, rengdei renggu phay, ai centenary sw tang the, tw bam nuh e Christmas hei. Kum bam sini asei mi tuang guay tei aniu guay khou laalou mak, aniu lungning laalou mak the, aniu guay kata laalou mak the, aniu Ravguangc tuang kaikhunc khou meic ram mak e. Aniu hei gin di e. Aniu hei bang tuang panty khou lungc bam tuang di e. Mi tuang kariak latdanv bangc khou tei rui na duang ngam makna, kariak latdanv tuang paap tei asei nang khou akhou nai ni aniu Christmas sw bam tuang khwan e tw tuang e. Kummei tiki Jisu Khrista ta laalou kummei nunc guay thu kariak latdanv tuang paap khou rui duak the. Kaniw guay thu asei hei Ravguangc tuang kanac mpouh alu ni the. Jisu Khrista khou lou kummei nunc guay tei lungcsimei, lungc gaymei, bammei, mpangmei, ningtingmei, ntumei, gaymei mak ge puni Ravguangc tuang kaikhunc khou akhatna di the. Kaniw guay tei Ravguangc tuang nac mpouh alu nunc di the. Kummei zaeng khou asei aniu Christmas swna swna aniu Ravguangc tuang nac mpouh alu sw tow mak tei aniu sansimei sw puni. Asei Khrista lungc guang bammei hei nang khang kadaw chamei ram mak ge tei aniu sansimei sw puni the tw tuang e. Kum zaeng khou nzianmei nunc guay saloumei, when the fullness of time has come, kaganv kating tangc rap khou, kaganv cha rapmei ganv khou Khrista lungc guangloumei khou nang ai akhang aniu khang ne kaganv chamei tuang ganv swna asei hei laalou khou, asei hei aniu kata laalou mak ge thei Christmas swna swna aniu guay hei paap tuang bangc, kariak latdanv tuang bangc khou bamna aniu rui tamcna bammei, machunna bammei, Ravguangc tuang kaikhunc khou tei aniu lungc tuang ngam makmei nunc sw puni e. Kummei zaeng khou rui asei aniu guay tuang panty khou ravbaihmei ta kalum mak, kalum makmei, thabou lamei, simei, tu ba zang bammei, gay makmei tuang panty khei liak khou guay tei lungc taanv. Mi khou tei rui na lungc taanv lana, kathanmei gaymei tuang panty khou lungc lana, Ravguangc tuang kaikhunc khou aniu ni biumei, aniu tuang dam nai lana, aniu ni bauna, lungcmei nunc sw khou twmei meic guayna kariakloumei tuang the. Neihla zaeng gaymei Christmas tuang suaihiam kaluai meic guayna kha laa towna, aniu ne kariak latdanv tuang paap bangc khou rui duak pat lana asei Khrista aniu ta thukloumeipu khou hei kaguayna nsinlou lana, aniu hei ne paap khou rui ningthiumei swna lungcmei nunc sw khou twmei kariakloumei tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan di tho. Amen.